kaselehlie maing ko. I inenen nsenamwahuki mehlel kapehsehiong kumwail kasdo wet me pahn kasalehda sapwellimen Kristus lokolok oh pwoula, nin duwen me sansal nan Rongamwahu Sarawi en Matthew. Irail akan me wiahda, oh me pahn sansal nan kasdo wet, iei me pwulopwul kei sang nan mwomwohdiso kan me iang towe pwihn kaminimin en palien lamalam en souleng nan Pohnpei, the Christian Ministerial Association, the CMA. Palien lamalam isuh en souleng me iang toutowe pwihn en CMA wet kin sawaspene pwehn kalaudehla minimin nanpwungatail, oh pil sewese kekirdahn mwohn mwahu en wehin Pohnpei pwon. Nin duwen ahi wia chairman en pwihn en CMA wet, I patohwan luke koaros en iang kilang kasdo wet me se patohwan wiadahr, oh kaping kalahngan kihong Koht Sahm, dahme Kauno Sises ketin lokolongki ong ni komourpatail. Sohn 3:16. Pwe iei uwen Koht ah ketin loalloale sampah, me e ketikihdohki sapwellime Ieros, pwe mehmen me kin pwosonla ih en dehr salongala, ahpw en ahneki mour soutuk. Ni en Sises ah kairala sapwellime padahk ong pokono, e ahpw sohpeilahng sapwellime wahnpoaron ko oh mahsanih, Mwurin rahn riau luwe, nin duwen amwail eseier, sarawien Pasohpa pahn wiawi, oh re pahn pangala Nein Aramas pwehn lohpwuhla. Soahng pwukat wiawi? Soahng pwukat tohto pahn wiawiong komwi. La, se iang komwi ansou koaros, se pahn mweidehng en wiawiong komwi soahng pwukat. Pwehki kiht koaros se iang komwi. Samworo lapalap ako oh kaunen mehn Suhs ako ahpw pokonpene ni tehnpesen samworo lapalap Kaiapas, rehn koasoanehdi wiepen arail pahn saliedi Sises. Maing samworo lapalap, ire kesempwal ieu me se pwarkihdo, kahpwal laud mie rehn neitail aramas akan. E pid ohl mwersuwedo, maing samworo lapalap. Sises. Ohl menet wiadahr piht tohto nan Kalili, likamw tohto me wiadahr. Maing samworo lapalap, ni duwen omwi pil mwahngih me pil solahr tohto aramas me men kamehlele kitail. Aramas tohto idawehlahr ohlo, pwehki sang ni piht me ohlo wiewia kan. Maing samworo lapalap, I mwahuki ohlo en kamakamalahte pwongpwong wet. Pwongpwong wet I mwahuki ohlo en kamakamala. I sohte pil mwahuki en awiawi ehu ansou mwo. Maing samworo lapalap, uhdahn kahpwal wet pahn lelohng kitail koarusie. Komw kaidehn kitailte me pahn alehkihdi kahpwal wet. Neitail seri kan pahn pil alehkihdi kahpwal wet. Uhdahn maing samworo lapalap, ngehi me keieu anahne ohlo en kamakamala. En kamakamala, pwe dehr kahrehiong kitail nan kahpwal. Kalahngan. I men kasalehiong kumwail me ma ohlo pahn kesepwildahng nanmwarki, kitail oh neitail seri ko koaros pahn kamakamala. Eri dahme I men padahkihong kumwail me sang rahnwet kohla, emenemen kitail koaros pahn tepier raparapahki dahme kitail pahn ketipahkihda ohlo pwe en kak kamakamala. Maing samworo lapalap, uhdahn I iang utung mehlel dahme kitail ehukipene rahnwet. I iang utung ohlo en uhdahn selidi oh kamakamala. Ohlo wia ohl likamw men. I ronge koasoia me e pahn kauwehla tehnpas sarawio, oh mwurin rahn siluh e pahn kauwada ehu me sohte wiawihkihda pehn aramas. Rahn siluh, rahn siluh me I nda pahn kauwada tehnpas sarawio, sounpar 40 samwa kitail wiahki tehnpas sarawio. Ia mwomwen soahng wet ah pahn kak wiawi? Maing samworo lapalap, kitail solahr pil anahne pil ehu soangen kadehde. Ia duwen soangen piht wet, rahn siluh, ihs me kak wiahda tehnpas sarawi nan rahn siluh? Kalahngan. Sounpar depe kitail koadokoadoahk tehnpas sarawi. Sounpar depe. A ohl menet kak koasoia me mwurin rahn siluh e pahn kauwada ehu. Ia duwen ire wet? Mehlel e kak wiawi? Maing Samworo Lapalap. Iet me I men pekihda. I mwahuki pwongpwong wet. Pwongpwong wet, ieremen kitail kolahng lakapw, ohlo anahne kamakamala pwongpwong wet. Solahr pil anahne ehu soangen kadehde likin dahme mie. Kalahngan. I men ndaiong kumwail me kitail sohte kak kemehla ohlo rahn sarawi lapalap wet, pwe aramas akan pahn mworongo. I men kumwail en mwahngih me kitail pahn kasawala ehu rahn likin pwongpwong wet de rahn wet, pwe e dehr wongada atail kosonned. Oh, kalahngan en kupwuromwi maing Sounpadahk, kumwail kak ket nan tehnpas wet. Kamehlele me kapai wet. Maing, tuhke kumwail pwahda mahs tungoal akan. Sounpadahk kat mirala. Kumwail kanahngan, kanahngan ko. Men kanekehdo pilawa kan, apel kan, ia, kumwail kihdo, kihdo, kihdo. Na. Sises oh sapwellime wahnpoaron ahpw ket ni imwen Saimon ohl tokotoko nan Pedani, oh konokonot ni tehpelo. Ni arail konokonot ni tehpelo, a lih emen ahpw kohdo ale pwohmwahu pweilaud oh keiehdi Sises. Ni tohnpadahk ko ar kilangada met, re ahpw lingeringerkihda oh nda, Ia duwen sapwellime kak wiawi nan ihmw wet? Ni atail koaros wehwehki me leh pweilaud ieu met. A lehn kitail pahn netikihda, kitail pahn alehdi kiden mwohni oh kitail pahn kak sewese anahn met. Dahme kumwail kak rong ni menet? Pwe tiahk kaselel me wiawiahiong ie. Pwe me samwehmwe kan, ke mihmi rehmwail rahn koaros, a ngehi soh. Eri kumwail en ese me wasa koaros me rongamwahu pahn lel ien sampah wet, dahme wiadahr et, I pahn iang lohkseng pwehn kin katakataman dahme e wiadahr. Mwurin Sises ah mahsanih ire wet, emen nan pwungen wahnpoaron ko me iei Sudas Iskariot ahpw toutoula oh kohkohlahsang irail rapahki wiepe me e pahn tangala Sises. Ei, kaselehlie maing. Oh, kaselehlie maing, kahrong. A komw kak sewese ni, wasa I pahn kak tuhwong ie samworo lapalap kan? Okay, kilang, mie sounpei rehmw me mihmi wenihmwo, ira me ke pahn tuhwong, ira kak sewese ni wasa samworo lapalap pahn ketiket ie. Oh, kalahngan en komwi. Kaselehlie sounpei ko. Ihs ko? Ngehi me Sudas Iskariot, emen wahnpoaron Krais. Emen, emen, dakohdo wasa? Emen wahnpoaron Krais me kohdo pangada Kaun Sises. Ei, emen. Patohla. Uhdahn atail nan atail pahn koasoanehdi, pahn sewese douluhl tohn atail wehi. Kaselehlie samworo lapalap ko, kaunen mehn Suhs ko. Dahkot met, ihs ko, ia kahrepen omw pwarodo wasa? Ngehi me Sudas Iskariot, emen wahnpoaron Krais. Judas Iskariot. Ei. Nan soang kawehwe ia kahrepen omw kohdo wasaht? Pwarodo pwe I en pahn kumwail ahi Kaun Sises. Ia mwomwe, ia mwomwe. Lukas. Oh, dahme kitail anahne, Judas, na kopwurehiong dahme ke pwarkihdo? Kohdohn pahn kumwail ahi Kaun Sises. Maing Samworo Lapalap. Amen. Ire ieu me kitail kin kupwurodki ansou reirei. Iet pasapeng pahn atail iren kapwunod pohn serepein. Amen. E sansal mwahu me Kaun Koht kupwurehng kitail. Pweida, pweida, pweida. Tamataman atail koasoandi en kemehla ohlo nin tapio. Ei, ei. Iet pweida. Dahme kumwail pahn katingihdi, I pahn kumwail. Maing Samworo Lapalap. A ma kitail katingihkihla ohl et mwohni silper 30, a pahn mwahu? Mwohni silper 30. Ei, ei. Ia kupwuramwail? Ngehi pil iang utung. Mwohni silper 30. 30. 30? Ei. Ei, kitail pahn katingihkihla Judas mwohni silper 30. 30, 30. Na, kohdo, kohdo. Ladu. Iet ngehi maing. Ehu doadoahk mwahu. Apwalihla kapwunod koaros. Iet se. Iet mwohni silper 30 komw kalelehng Judas. Judas, mwohni silper 30. Kohdo, kohdo. Samworo, komw wadekohng mahs mwohni kan. Uhdahn, uhdahn. Pahn wadek pwe sansal Judas. Ladu. Sounkilang mwo. Uhdahn warohng mwohni silper 30, e pahn wadek 20, limau, iet kapwene 30. Kalahngan, kalahngan. Kalahngan. Kak diarada dahme pahn kapwaiada lapalahn. Ei, ei, kalahngan. Inou wet uhdahn pahn pweida. Judas. Ei, maing. I men komwi en tamataman kahpwal me ke pahn lelohng ma ke sohte pahn kapwaiada inou me kapwuhten inoukihdiong. Ei, ei. Uhdahn inou wet uhdahn pahn pweida ansou keren. Ni keieun rahn sarawi en pilawa sohte lihs ahpw wiawi, sapwellimen Krais wahnpoaron ko ahpw patohdo reh oh kalelapak. Maing at Sounpadahk, iet kiht. Ia wasa komw kupwurki sen kaunopada ie omw pwontin pahtou? Kumwail kohwei nan kahnimwo rehn ohl emen oh patohwanehng, at Sounpadahko mahsanihong kiht met: Ei ansou lelehr, ngehi oh nei tohnpadahk kan pahn wia at konot en Pasohpa nan omw wasa. Amen, amen, amen. Kitail, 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 kitail. Kaselehlie maing. Kaselehlie maing. Dahme I kak sawaski? Se kak tuhwong mahs? Se pid mahs. Maing Soumas, mie me pahn tuhwong uhk? Na, komw irail longodo. Maing patohlo. Kaselehlie maing. Oh, kaselehlie maing. Karonge. At Sounpadahko patohwan ketido. E mahsanih me lel ansou oh pahn wia konot en Pasohpa rehmw. Nan ei tungoal wasa? Ei, maing. Au. Ei, ei. Na, ngehi ketido. Ei, ladu ko kumwail kaunopada tepel en sewesehda ohl akat kaunopada tepel en soutik. Na, na, kumwail mwadang. Sises ahpw mahsanihong sapwellime wahnpoaron, Kumwail en ese me emen nan kumwail pahn kaliel. Ei, Sises, ihs met? Ngehi met? Uhdahn soahng. Maing sounpadahk, ihs me kak kasang mwomwen pwehki met? Ngehi met? Maing sounpadahk, ihs me kak wiawi soangen mwekid wet? Ngehi? Soangen dahn iemen tang weidehn. Uhdahn soahng pahn sohte pahn wiawi douluhlo. Uhdahn soahng pahn wiawi. Maing sounpadahk, dahme I pahn wia met? Enge? Me kin iang ie kaduhkene pilawa nan pahl wet, iei ih me pahn kaliel. Maing sounpadahk mwahu, ihs me pahn wia doadoahk wet? Maing pahn wia doadoahk wet? Iei kowe me mudada. Nindokon ar konokonot ni tepelo, Sises ahpw ketikihda pilawa ieu, kapingkalahngankihong Kauno. Kumwail ale oh tungoale met, pwe iei werei wet. Pil ni soangen mwomwohte, a pil ketikihda dahlen wain ehu oh kapingkalahngankihong Kauno, mahsanih, Semei Koht, kalahngankihong komwi dahlen wain wet. Kumwail koaros ale oh iang tungoale met, pwe iei ntahi met me pahn kepwilipwildi pwehn doarehla dipen me tohto. Ndaiong kumwail me I solahr pahn iang tungoale wahn wain, lao I pahn iang pil ehu patehng kumwail tungoale wain kapw nan wehin Semei. Mwurin ar sakpenehr, re ahpw melkahkakipene melkahka ieu oh ketiketlahng pohn nahna Olive. Nindokon arail mihmi pohn nahna Olive, Sises eri ketin mahsanihong irail, Pwongpwong wet kumwail koaros pahn keseiehla oh tangasang ie. Pwe Pwuhk Sarawi mahsanih me silepen sihpwo pahn kamala, oh sihpw kan ahpw pahn tangpeseng. I pahn iasada, I pahn tiengla mwohmwail kohla nan Kalili. Sounpadahk, kilang, mendahte ma koarusie pahn tangasang komwi, uhdahn ngehi sohte doula pahn tangasang komwi, uhdahn pahn iang komwi kohkohlahte. Ei. Piter, ke ese me pwongpwong wet mwohn maleke pahn kakorot, ke pahn kamamki pak silipak me ke sehse ie. Soh, soh, sounpadahk. Kilang, mendahte ma I pahn pil iang komwi pwoula, uhdahn I pahn sohte kamamkin komwihla, uhdahn I sohte pahn kamamkin komwi, pahn iang komwi. Kamamkin komwihla, uhdahn sohte pahn. Ni Sises eh ket nan mwetuwel me adaneki Ketsemeni, sapwellime tohnpadahk ko ahpw iangada. E ahpw mahsanihong irail, Kumwail mwohndi met oh awih ie, pwe I pahn kohla kapakap mwohneno. Ihpa, ma kak, komw ketikihwei sang ie delen lokolok wet. Ahpw soh, kupwuromwi en pweida. Ih eri ketin sapahldo rehn tohnpadahk silimeno oh mahsanihada ar memeir, e ahpw mahsanih, Piter, dahme kumwail wie memeirki? Ia duwe? Kumwail sohte kak iang ie pepehd awa ehu? Kumwail pepehd oh kapakap. Amen. Pwe kumwail dehr lohdiong nan songosong. Amen. Pwe ngehn me peik, a paliwar me luwet. Ni ah mahsanihong irailehr, ahpw sapahlla oh pil pwurehng kapakap keriapak, wiewia soangen mahsenohte. Ihpa, ma kak, komw ketikihwei sang ie delen lokolok wet. Ahpw soh, kupwuromwi en pweida. Ni ah sapahldo rehn sapwellime wahnpoaron ko kesilipak, ahpw diarada arail wie memeirte, ahpw mahsanihong irail, Ansou lelehr, re pahn pangala Nein Aramas rehn irail me dipan akan. Kumwail pwourda oh kitail kohkohla. Ni Sises ah ketin mahsanih mepwukat, a iet Sudas, emen me 12-o kaleledo, pokon laud ehu me iang. Maing, ni ansou me kitail pahn lel rehn ohl ko, ohl me I pahn met ko iei ohl en. I pahn poarokedi oh saliedi. Ni Sudas eh lel wasao, e inenlahte Sises patohwanohng, Maing, ahi sounpadahk mwahu, ke meid roson? Kompoakepahi, wiahla dahme ke kohdohn wia. Kumwail wia, kumwail saliedi ohl en. Piter, kihdi noumw kedlahs nan dewehn. Pwe koaros me kin doadoahngki kedlahs pahn mehkihla kedlahs. Dah, ke lemeleme me I sohte kak likwerihong Semeio, ahpw pahn mwadangete ketikihdo karis en tohnleng tohtohsang karis 12? A ih duwen eh wiawi, pwehn pweida dahme mahsen en Pwuhk Sarawi mahsanih me mepwukat me pahn wiawi. Dah, ngehi loallap suwed men, pwe kumwail en pwarodohn saliehdi wisik kedlahs oh tehtehn mahwen? Rahn koaros I kin mihmi rehmwail nan tehnpas sarawi oh padapadahkih kumwail, ahpw kumwail sohte saliehdi. Ahpw mepwukat koaros wiawiher, pwehn kapwaiada dahme soukohp ko ntingihdier nan Pwuhk Sarawi. Dah kumwail wie rongorongki ohl et? Kumwail sou alehdi oh saliedi. Sir, dahme kumwail kesikesihnenki? Ansou wet kumwail ale ohl saliedi. Me saliedi Sises ko, eri kahrehla Sises nan tehnpas en Samworo Lapalap Kaiapas, pwe iei wasao me Samworo Lapalap oh soun kawehwe kosonned ko pokonpene ie. Soahng koaros mour? Ei. Koaros ketido. Maing sounkopwung, soahng koaros mour? Koaros ketido. Kumwail kak kasalehiong mwoalen kopwung dahme kumwail pwarkihdo rahnwet? Maing sounkopwung, ih ohl menet me mwarenki Sises, ih me se patohki pahn kupwuromwi rahnwet. E kapingadahr sapwellime wehi. Kaselehlie maing sounkopwung lapalap. Se patoh pahn kupwuromwi ansou wet maing sounkopwung, pwehki ohl menet, ohl menet iei Sises, me kapingadahr sapwellimomwi wehi, kahnimw wet pil pingadahr. Aramas tohto idawehnlahr ah pali. Maing sounkopwung lapalap, pein ohl menet pil koasoiong pein ih me ih sapwellimen Koht. Sounkopwung, maing sounkopwung, soangen aramas me duwehte met, ihte me konehng en kamakamala. Ei, ei, maing. Maing sounkopwung, ohl menet, padahk kei me wiewia, uhdahn uhwong atail kosonned. Uhwong atail kosonned en pil rahn en Sapad. Uhdahn ohl menet, maing sounkopwung, ihte me konehng en kamakamala. Ei. Pwe ma soh, uhdahn e pahn kapingada atail wehi et. Ei. E pil koasoia me ih sapwellimen Koht. Ia duwen soangen ohl menet e kak koasoia me ih sapwellimen Koht? Uhdahn koasoia lahlahwe ieu me, oh konehngete en kamakamala, maing sounkopwung. Ei, maing. Uhdahn konehngete en kamakamala. Kamakamala. Ahpw ia? Ei, uhdahn lahlahwe ieu. Ei. Konehng en kamakamala. Maing sounkopwung, ohl menet e kakaski me e pahn kauwehla tehnpas sarawi oh mwurin rahn siluh e pahn kauwada ehu me sohte wiawihkihda pein aramas. I utung, maing sounkopwung, pwe met me mehlel. I pein iang rongki salengei kat ohl menet e koasoia me e pahn kauwehla tehnpas sarawi en Kohto, a mwurin pwong silipwong e pahn pil ehu kauwada sapahl. Maing sounkopwung, ohl menet wiadahr soangen sapwung tohto nan omw wehi. E pil koasoia me e kin kak mahkohng dipen aramas akan, lapwahda dipen aramas akan. Oh e pil koasoia me tehnpas sarawio sohte ehu takai pahn luhwehdi. Ia duwen soahng wet? Konehngete en kamakamala ohl menet. Ei, ei. Maing sounkopwung, ohl menet pil koasoia me ih kaun emen, oh aramas tohto pil koasokoasoia me ih kaun emen. Komw tamataman, maing sounkopwung, nan kosonned en wehin Rom, sohte emen kak pilipildahsang mehn Suhs kan pwehn wia kaun. Maing, sohte emen at kaun, sohte emen at nanmwarki ahpw Sisarte. Ei. Sisar. Nan, dah, ke sou saliel? Sohte mehkot ke kak koasoia me pid ketip pwukat me uhwong uhk. Ni mwaren Koht ieias, ke kak kasalehiong kiht ma mehlel iei komwi Mesaia, sapwellimen Koht. Lokaia. Dahme ke koasoiahn iei me mehlel. Iei ngehi ih. Oh I men kairehkin kumwail koaros me sang rahnwet kohla, kumwail pahn kilang Nein Aramas ni eh pahn ket ni palimaun en roson en Koht, oh ketiket kohdo pohn depweng kan en nanleng. Lahlahwe. Lahlahwe. Maing sounkopwung, solahr ehu soangen Mehn kadehde kitail raparapahki. Uhdahn lahlahwe. Komw karongehier duwen ohl menet e lahlahwe. Uhdahn lahlahwe. Komw ketikihong dahme kupwuromwi. Ohl menet lahlahwe Koht. Ei. Dahme I medemedewe, e konehngete en kamakamala. Kamakamala. Ei. E konehng mehlel. Ah, kumwail meleilei. E kesempwal dahme kumwail kasakasalehda me pid ohl men en rahnwet. Nin duwen ei kasakasawih oh tentenekier kadehde kan amwail kasakasalehda, oh duwen wehwehn kosonned me kitail wia momourki, kin mihmi. Kadehde kan me kumwail kasakasalehda ansou wet, sohte itar en kak wia mehn kadehde. Eta? Kumwail kahredohr. Sohte kadehde dahme Sounkopwung raparapahki. Mehn kadehde kan me kumwail kasalehda, sohte itar en kak kadipahda ohl men. Kahrehda, koasoandi mwoalen kopwung rahnwet, iei me sansalehr, oh sawas me I pahn kak sewesehkin kumwail, kumwail pahn pwurowei rehn Pailet. Pailet? Oh ih me pahn kak sewesehkin kumwail dahme kumwail anahne. Kalahngan en kupwuromwi Sounkopwung Lapalap, se pahn patohla rehn Pailet. Silepe, kumwail pwekada ohle, kahrehda kitail pahn kohla rehn Pailet. Wia. Pisinen. Samworo lapalap ko, kaunen mehn Suhs ko, eri ale Sises oh kahrehla rehn Pailet pwe ren pangala ih. Piter ahpw wie mwomwohd nan tehnpesen samworo lapalapo oh iang wie rengreng. A iet serepein men pakaiong mpe oh nda, Ei, kowe. Ih kowe emen iangahki Sises mehn Kalili? Ia, ia. Oh, emen. Ni ah keilahsang mwo oh keilahng nan ewen kelen tehnpaso, a pil emen ladu serepein ahpw keiong limwah oh nda, Ke kilangehr ohl me kolkoldiero? Ei. Met. E kolkoldiero iangahki kan tangpesengier. Ei, Sime. Emen iangahki Sises mehn Kalili me? Ah, ih me, ih me, ih me. Kilang, kilang, ih me, sansal mese. Ah. Ih me. Soh, uhdahn sehse doula ih sohte. Koht nanleng uhdahn sehse doula ih sohte. Ah, koaros kasalehda me ih emen mehn Kalili. Mehn Kalili me. Soh, soh. Mwurin Piter ah kamamkilahr Sises kesilipak, malek ahpw kokorot pak siluh. Piter ahpw tamanda dahme Sises mahsanihongo. Piter, ke ese me pwongpwong wet, mwohn malek eh pahn kokorot, ke pahn kamamki pak silipak me ke sehse ie. Ahpw sengiseng kowahlap. Samworo lapalap ko oh kaunen mehn Suhs ko, I wiadahr sapwung laud nin duwen ahi pangalahr ohl me mwakelekel men en lokolok. Nan, kaidehn aht sapwung men, pein ahmw sapwung men, sohte ahtehng men, sohte ahtehng men. Ni Suhdas ah paskihdi mwohni silper 30 ko, ahpw inenen toutoula, ih eri kohlahte oh lusiangala. Maing ko, ia pahn sapwellimamwail koasoandiong mwohni pwukat? Ei, ei. Maing samworo lapalap, dahme sapwellimomwi koasoandiong mwohni pwukat? Kalahngan en komwi soangen mwohni me duwehte men, kitail sohte kak kihong nan wasahn meirong en tehnpas sarawi. Pwehki soangen mwohni en, e wia mwohni en kamaramas. A dahme sapwellimamwail koasoandi, maing ko? E sou konehng kitail en pwainkihda ehu sahpwen mehn wia serdin mehn liki kan. Ei, ei, ei. Pwung. Pwung. Koasoandi pwung ehu. Ei. Ei. Mwohni wet kitail pahn pwainkihda sahpwen. Ei. E pahn wia wasahn serdien mehn liki kan. Ei, ei, ei. Ni eh rahnpesengehr, irail ko me saliedi Sises, ahpw kahrehla Sises pwe ren pangala rehn Pailet. Kaselehlie maing. Kaselehlie. Darohng. Se kak tuhwong Pailet? Me pid. Me pid ohl menet, Sises. Okay, se pid. Maing Pailet, kaunen mehn Suhs ako oh samworo lapalap ko pwarodo tuhwong komwi. Komw weidahng rehn Piter. Ei, maing Pailet. Kaselehlie maing Pailet. Darohng, ahpw I men kumwail en wehwehki me wasaht en mwahmw. Oh pil kamasepwehk me tehnpas wet iei tehnpas en kepina, kepina en Sudia, weliepen nanpwuki en Rom nan wehi wet. Dahme kumwail men pakairki? Maing Pailet, ohl menet me waranki Sises, ih me se patohki pahn kupwur. E kin koasoia me ih Kaun emen, oh aramas tohto pil koasokoasoia me ih Kaun emen. Maing Pailet, ohl menet kapingadahr nan sapwellimomwi wehi, pil lelohng nan kahnimw wet, maing Pailet. Ah padahk kan kahrehiong aramas tohto idawehla pali, ahpw me malaulaute me ieiang ah tungoal pali. Maing Pailet, ohl menet, ah padahk kan pil kin uhwong atail kosonned. Ohl menet pil koasoia me ih sapwellimen Koht. Ia pahn mwomwen soahng wet? Ohl menet e kak koasoia me ih sapwellimen Koht. Maing Pailet, uhdahn e konehng kamakamala. Uhdahn e konehng kamakamala, maing Pailet. Uhdahn e lahlahwe. Maing Pailet, ohl likamw menet, e kakaskih me pahn kauwehla tehnpas sarawio, mwurin rahn siluh, e pahn kauwada me sohte wiawihkihda pein aramas. Ia duwen piht wet e kak wiawi? Maing Pailet, ia duwen? Sounpar 46 doadoahkdahn tehnpas sarawi. A likamw menet koasoia me pahn kauwada sapahl mwurin rahn siluh. E pil doula oh kapahrekihong pein ih Koht. Me dene e kak mahkehng dipen aramas. Mehkot soahng likamw wet, ih aramas emen. Uhdahn lahlahwe. E kin koasoia me ih nanmwarki men. Sises mehn Nasaret, komwi me nanmwarki en mehn Suhs? Ei, iei ngehi me ih. Komw sohte wehwehki me sohte nanmwarki en sampah? Pwe emente nanmwarki iei nanmwarki en wehin Rom. Oh iei ngehi, Pontius Pilatus, me kepina en wehin Sudia, weliepen nanmwarki en wehin Rom. Maing, omw pwoud me kadarehda iang kairkihong komwi, komwi en dehr wia mehkot ohl mwakelekel menen, pwe lokolok laudki pwong nan eh uraman. Kumwail en mwahngih me wehin Rom, wehi kehlail, wehi kepwehpwe, ahpw pil wehi mwahu. Wehin Rom e kin epwenki kapitoi de kapitala kalpwusi rahnwet. Iei Parabas, de Sises Parabas, oh Sises me pil adaneki Mesaia. Ihs rehn me kumwail pahn pilada me I en lapwahda kumwail? Maing Pailet, komw lapwahkohng Sises Parabas. Sises Parabas. Sises Parabas. Lapwahkohng Sises Parabas. Sises Parabas. Sises Parabas. Sises Parabas. Sises Parabas. Sises Parabas. Ma I pahn lapwahda kumwail Sises Parabas, a dahme I pahn wiahiong Sises me pil adaneki Mesaia? Maing Pailet, Sises mehn Nasaret en kalohpwuwala. Ei, ei, kalohpwuwala ih. Kumwail kak ndaiong ie, soangen dihp dahme Sises me pil adaneki Mesaia wiahda? Komw kalohpwuwala ih! Komw kalohpwuwala ih! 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 I pahn mweidohng kumwailehr ohl me kumwail pwukpwuki, iei Sises Parabas. Ni ansou me Pailet diarada me sohte mehkot me e kak wia pwehn kaweid pokono, ahpw lapwahdohng irail Parabas. Kaselehlie, Karon. Ilek ieu sang rehn Pailet, Parabas en saledekla ansou wet. Iet, sepet. I pahn saledekla? Kumwail mesi, kumwail kalapwuwia ie seliu. Kumwail mesi lahte kumwail pahn mihmi, I pahn saledekla. Kohdo. Na. Ih kumwail kin kalapwuwia ie seliu. Ih kumwail. Sounpei kan, kumwail apwalih Sises Parabas. Sises Parabas. Saledek. Kumwail pein kohwei oh wiahda dahme kumwail pekipeki, pwehn sansalong kumwail koaros. I sohte pahn iang pidada mehla ohl pwung oh mehn menet. Oh I sohte pahn iang mihmi pahn keriahn wiewia wet me kumwail pwukpwuki. Maing Pailet, ntahn ohl menet en kohdi Koht oh pil pohn nait seri kan. Ei, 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 ei. Ntahn ohl menet en kohdi Koht oh pohn nait seri kan. Ntahn ohl menet en kohdi Koht oh pohn nait seri kan. Ntahn ohl menet en kohdi Koht oh pohn nait seri kan. Ntahn ohl menet en kohdi Koht oh pohn nait seri kan. Kumwail sounpei kan, kumwail iang. Mwurin Pailet ah mweidohng irailehr Sises, nein Pailet sounpei ko ahpw kahluwala Sises nan peren kadeik ko, Irail sounpei koaros ahpw pokonpene, oh wie mwahlih, oh kin mwamwahlki ih, oh pil kin lahlahwe ih. Mwein kahrehdo wasa! Pirediong ni tuhke. Mwein tehr sang ahl kowel. Tehr, tehr! Kihda ahl kowei tehteh powe. Kihong sokonen. Iang. Nanmwarkien nan Suhs. Mwekid sang, I en poaki mwo. Mwurin arail mwamwahlkiselier oh pil wekihseli, re ahpw pahdahr ntek ieu oh pwilikihdiong pohn kadoken maing. Irail eri kihong ih lohpwu ieu oh kahluwala ih likin kahnimwo, pohn dohl me adaneki Kolkoda, pwe ren kalohpwuwala ih. Pwukada! Mwein kahreila, kitail pahn kahrehla ni dohlo. Kitail en kalohpwuwala ih. Kahrehla, kahrehla! Madang! Kahlo! Pwukat! Madang! Kitail! Alo! Paki! Paki! Pwukat! Madang! Madang! Pwukat! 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 Seikat! Alo! Madang! Alo, alo! Pwukat! Ni arail kohkohieila oh kohkohdahla pohn dohlo, irail ahpw kasaingidi olen Sairini emen me adaneki Saimon. Irail eri tohnong en kapaikada sapwellimen Sises lohpwuo. Pwekada! Wadang! Wada, wada! Alo! Karail! Seimak! Wada! Alo, alo! Wadang! Paki! Paki palien! Paki! Seimak! Wada! Alo! Karail! Karail, karail! Ni arail leldalahr pohn dohl en Kalperi, lih ekei me pil iang wie papah Sises ahpw pil iang irail, oh wie sengiseng kohla mwurin irail. Pwildi lohpwuo men. Mwein pasuredi. Kipese pehkan. Pasur nan pehkan. Pwuksang men. Karail samal. Karail pospesel. Mwein pasur nehko. Wadang. Pasur. Pwuksamal. Karail. Pohn kadoken maing Sises pohn lohpwuo, re pasuradahng nting ieu me wehwehki Sises met nanmwarkien mehn Suhs. Ohl mwo? Me kin koasoia me ih sapwellimen Kohto? Na tehk ma, ien e langalange ni lohpwuwen. E kin kamwahwihla soumwahu me mwator, kapehdahnpeseng me maskun, a ien ih, e langalange ni lohpwuwen. Ma iei sapwellimen Kohto kowe, a ke sohte doarei komwi sang ni lohpwuwen sang kamehlele komwi. Aramas akan me kin keid wasao ahpw kin tuhtuwelek oh lahlahwe Sises. Pil duwehte samworo lapalap oko oh sounkawehwe kosonned oko oh kaun en mehn Suhs oko pil kin iang wie lahlahwe Sises. Koasoia me ih sounkomouro mwo? E kak kamouralahki aramas a sohte kak kamourala pein ih. Maing, komw koasoia me komwi sapwellimen Koht, a ien komw langalang nin lohpwuwen. Komw pein doarehla pein komwi oh kiredihdo sang nin lohpwuwen. Se pahn kamehlele komwi. Ih komwi me kin kakaski me komw pahn kauwehla tehnpas sarawio. Mwurin rahn siluh ke pahn kauwada sapahl. Ma komwi me sapwellimen Koht, a komw keredi sang nin lohpwuwen. Ih kowe me kaun en mehn Suhs akan? Aramas koaros ndinda me kowe me kaun en mehn Suhs akan. A ma kowe kaun emen a ke keid odihdo sang pohn lohpwuwen, pwe sen kak kamehlele uhk. Mwurin Sises ah likwerlahngehr Seme, aramas oko me pokopokon wasao ahpw rongada. Emen nanpwungarail apwal katieu ieu oh kaduh nan wain pweitikitik oh kihdalahng pwehn urahr, ahpw sohte katiki. Song, song, song. Ei, keisang lamwin a keker laisa na keidok sang lamai laisa ka kohdo re. Ei Koht, ei Koht, nan limomwi kan I mweidalahr ngehniet. Kananahnki koapworopwor oh likih Koht nan mehkoaros, pwe ihte me kak sewese kitail. Kaunen sounpei oh sounpei ko me iang sinsila Sises ni arail pehmadahr sampah ah wie rerrer oh kilangadahr soahng koaros me wiawi, re inenen salohda, re ahpw nda. Mwurin Sises ah pwoulahr, ohl kapwapwa emen mie, ahpw kohsang Arimatea, ede Saimon, e pil tohnpadahk en Sises men, ih eri patohla rehn Pailet oh pekihda ereksohn Sises. I men peki kahlepen Sises me I kak patohwandi sang ni lohpwuo ni kididi. Okay. Na, sape. Maing Pailet, Sosep mehn Arimatea pwarodo tuhwong komwi. Kadaralongodo. Kaselehlie maing Pailet. Karonge me komw lelkihdo wasaht. I patopatohn peki rehmwi ma komw kak mweidehng ien patohwandi sang kahlepen Sises ni lohpwuo oh nekeidi sang. Mwail kalohpwuwala ohl pwung oh mehlel menet. Pwehki komwi, Sosep en Arimatea, komwi pil iang lapalap nan mwomwohdiso, nan lamalam en irail mehn Suhs akan. Ansou wet kerenieng rahn en Sapad. Mwahu, komw ketuwei oh apwalihala, kihdi kahlepen Sises sang ni lohpwuo. Kalahngan en komwi maing Pailet. Mwahu, komw ketuwei oh apwalihala doadoahk wet. Mwurin Sosep mehn Arimatea ah alehdier mweimwei sang rehn Pailet pwehn ale kahlepen Sises oh nekidedi, e ahpw kohla oh ale kahlepen Sises sang ni lohpwuo oh nekidedi. I alehdier mweimwei sang rehn Pailet ien kohdo lapwahdi sang kahlepen Krais ni lohpwuo. Mwahu. Ma kohla lapwahdi kahlepen Krais sang ni lohpwuo, kitail en nekidedi sang. Ia, mwahu soahng koaros? Maing, ei dehr wasa koaros mwahu. Nan amwail kidi mene, kitail en kidikihsang. Na, ma pwukoa kitail kohla nan sohso. Mwurin arail nekedidier kahlapen Sises, samworo lapalap ako oh kaunen mehn Suhs ako ahpw pil pwurehng pwurala rehn Pailet, oh pekihda rehn Pailet en silehdi mwahu sousowo, pwehki ire kan me Sises mahsanih me pid ah pahn iasada ni kesiluhwen rahn. Mwurin rahn en Sapato, ni sohrahn en rahn en Sande, Meri mehn Makdala oh Meri teio ahpw sangkalahng ni sousowo. Udahn pahn dahme wiawiong kahlapen Sises. A ihs me pahn sewese kitail sang takai en wehin sousou? A ihs me dahme wiawi? Ihs mwo? Ihs me? Ma dehr masak. Pwe I ese me kumwail raparapahki Sises me lohpwulahu. E sohte ket met, duwen me ketin mahsanihong kumwailo. Kumwail keido oh kadehde wasa me ketin epwiki. Eri, kumwail pwurowei oh kairehki sapwellime tohnpadahk ko me ketin iasadahsangehr mehla, oh e pahn tengwei mwohmwail nan Kalili, ih wasao me kumwail pahn teng ie. Kumwail mwadangwei oh tamataman dahme I ndaiong kumwail. Eri riei souleng ko, soahng koaros me kitail udiahl nan kilel mwekid wet, lokolok me Krais de Sises sapwellimaniki ong komwi oh ngehi. Lokolok pwukat koarusie me e wia ni sampah wet, e wiawi pwehki komwi oh ngehi me kahrehda. Eri luhk me keieu kesempwal ong kitail me sansal nan nein Pohl kisinlikou ong mehn Rom kan, oh pil nein Pohl kisinlikou ong komwi oh ngehi. Rom 12 iretikitik 1, me mahsanih, eri riei ko, pwehki reken sapwellimen Koht kupwur kalahngan ong kitail, I wia pekipek ngidingid wet, kumwail mweidala paliwaramwail kan, pwehn wiahla mehn meirong momour, me kaperen oh sarawi pahn kupwuren Koht. Met iei soangen kaudok mehlel me kumwail en wia. Riei ko, ih kaudok mehlel en met, me kitail en mweidohng Sises de Iesus atail mour. A ma iei kupwuromwi met, riei souleng, a menlau kita ehupene nan loulou wet, kita mweidohng ih ata mour sang ni ata pwoson nan mohngiong oh sakarkihda nan loulou wet. Menlau alasang ie nan loulou wet, wia ahmw loulou ong Kauno Koht. Kitail ehupene. Kalahngan en komwi, Maing Samat Koht Lapalap. I kapingkihong komwi kilel mwekid wet me komw mahsanihong ie loale. Rahnwet I wehkadahr me ngehi aramas dipan emen. I peki komwi en mahkihong ie ahi sapwung kan koaros, me I wehwehki oh me I pil sohte wehwehki. Kaun Sises Krais, iet ahi mour, iet ahi mohngiong, I ritingada. I koasoamwei komwi, komwi en ketilong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour. Insenei, insen sapwung kan solahr kaun ahi mour. Ahpw komwi me uhd wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour. Ni mwaren Kaun Sises Krais. Eri riei souleng, ma komwi wia loulou wet sang nan omwi mohngiong, I men kamehlelehiong komwi, komwi wialahr sapwellimen Koht. Kalahngan en kupwuramwail koarusie, oh I pil lukulukehte kumwail en pil patehng kiht nan kasdo kan me pil pahn wiawihda mwurin met. Kalahngan en kupwur koarusie, oh kaselehlie.